Maligayang kaarawan. Nanay. Happy birthday. Happy birthday, Nanay, from Frosty, your one and only apo here in Las Vegas. Sorry yan hinanakin panganak kini ngayong apo. Many more years. Many more years, Nanay. 100 more years para 187 years old ka. break the She's record. already 87. Break the record. Break the record, Nanay. We love you so much. Happy birthday from Craig, me, and Frosty. Happy birthday to you. Happy birthday, Nay! Salamat hanim gugma, hanim pag-intindi, ngan mga sakripisyo haamon. Happy birthday na, Nanay! We love you, Inay! Happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola Belen. Kumusta po kayo dyan? Ang wish ko lang po na sana maging malusog po kayo parate and nakakapaglakad pa rin po kayo dyan po sa may dolong. Kaya po ng hanggang 100 years, Lola. Iingat din po kayo araw-araw. And happy birthday po ulit. Love you po, Lola Belen. Happy birthday, Lola. Di kang hanim pinakagwapong apo. Kidding aside, I am always praying and hoping that one day, humalaba pa itim kinabuhi para makakita kita mga successes and my future endeavors. But I hope that you know that you are always in my heart, in my mind, and I will never forget every single thing that you've given me through the lessons and through ang mga balon nga bisla guti I appreciate it. And happy birthday, and I love you always. Hi, Nanay Belen. This is from your malakat nga umangkon. Greetings from Singapore. Happy birthday. Salamat han gugma. Salamat han nga tanan nga pag-ampo para haamon ngan kinahanglanon ka panamon kay kinahanglanon panamon itlamrag hitimbulan. You are really the shining light for all of us. Dako masalamatan Diyos nga gintagan kami hinanti nga para kaimo. Happy birthday, Nanay. All my love. Galing hitak asawa, hi-earning ang hitak anak. Abi. Happy birthday, Nanay Belen. Nalilipay ako nga nagupay natin pamati. Nagaampo ako nga tagan kain halaba ngan malipayon nga kinabuhi hit Ginoo. Sana sumupo ka imo hitim ka prayerful, hitim ka humble, ngan hitim ka buutan. Salamat nga ada ka pa para haamon. Enjoy your birthday. Deserve mo iton. You are the best. We love you. We love you. Bye-bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nanay Belen. Happy birthday, Nanay Belen. Salamat nga tanan, hanimo gugma, haamon, especially han mo sa katinanay, hanimo pagbibisita. Pero salamat hinduro, hindamo na, gidadamo na lang. Salamat. Oo nga. Yeah. Prayers for more, Naibelin. Happy birthday. More birthdays to come. And more blessings from the Most High. Woo! Amen. Hinihigugman kita, Nanay Belen. Good wishings, good health, of course. And syempre, always be there, be good. And yeah, love you. Love you very much. And happy birthday. Yes, Nanay Yes. Belen. Hi everyone. We
very glad to know that you are slowly recovering. Happy birthday, Nanay Bilin. Please continue to be a light and an inspiration to all of us, especially through your faith. Thank you for everything you have done for all of us, especially after Nanay died. Enjoy despite the circumstances. It's still worth celebrating, especially Nanay. We love you so dearly. Bye. Hello, Nanay Bilin. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Malapayan nga kaadlawan Nanay Belen. Madali yan. Ang nga bulan, hinihiguguma ka naman. Salamat han imo pag-ato. Hoy, Nanay, trying hard. Nanay Bilin, I'm so happy nga nakakalakat ka na. Ipaglaban ang ating kamaglakat kay di na kami hain mo panupo. Salamat sa nimo kinabuhi. Salamat, maganda ka. Salamat sa Diyos. May you have many more birthdays to come. We love you, Nanay. We love you, Nanay. Happy birthday. Hinihigugma namamon. Hello, Nanay Belen. Kumusta? Grabe, happy na birthday mo pa ngayon yan na. Balitaw, happy birthday. Nalilipay ako nga nagsasalinurog kahit imo birthday yan na. I can't believe you're 87 years old already. Sabot hit imo na wong nga 87 ka na baga kalin 86 years old yan na. Seriously, we thank God for the gift of your life to our family. Dako itamong pagpasalamat nga naging usa ka nga namon nga kag-anak, and tikang pahan mga bata kami, ikaw na gud an usa nga constant source namon in guidance, especially pag-abot hiton aton faith, no, aton pagrespeto ng Dios. Talagang constant ikaw nga permi nagtutot duha amon, and at the same time ikaw talaga an constant gihapon nga lamraghan aton kinabuhi ang pamilyahan Carlon, kay ikaw gud talaga ang pinaka full moon anawong sanglit talaga naghatag kahin kahayaghan kalibutan. Waray ko na wish para iton imo birthday na kay you have it all. You have lived a full life, personally, professionally. I think na-achieve mo lahat na tanan ang dapat ma-achieve nimo personally, tan family, professionally. Kako na lang pag-ampo nga maging free ka from any sickness, maging healthy iton imo kinabuhi nga waray problema nga sakit panlawas. Ngan siguro itakon ultimate talaga nga pag-ampo in ma-break mo itong record ni Abraham nidang Biblia, kay Abraham inidad pa hin 175 years old. So bisan lang mga 176 asa takon wish para imo. Kay waray man ako dida para maghalad ha imo personally hit akon birthday gift ay gin-record ko na yan na iton akon gift para imo birthday. Adya, Nanay Bilin, happy birthday. Hello, Nay Belen. Happy birthday. Ata, 87. Believe ako. Pero kung graduate 87, diri pa ito nakaka-honor kay an elementary ako as itak nanunumduman. Kung 87, diri ka pa honor. So, kinanglan 90, 95 as siya itong dapat itong grado. So, as siya dapat itong atong goal. Kung kaya nga ni 100, dapat maka 100 kita. Okay, so kay birthday mo man, nauna-una ko, ano daw like karuyag sidngon hit ngaran nga Belen. Salit nag-research gud ako, nagkuha ako hini nga madakmol nga diri ora-ora yung kabag-o nga ginsaaran nga libro nga tinigom. Base didi kapitulo 7,700 versikulo 544. Ano? Ang kahulugan ng ngaran nga pulong nga Belen, kinuha ang original nga word nga Hebreo
nga Bethlehem nga ang karuyag signon balay ing tinapay. Tinuod gud man ha imong ngaran, balay ing tinapay. Kay kada ko pagkakadaha iyo, dire gud pwede nga waray ak nadadara nga bring home pag nauli na ako. Dire gud ak ginugutom hinakada ako pagbisita ha imo. Salit tinuod nga iton imong ngaran nga Belen, nagdadarahan kahulugan nga balayhin tinapay. Ngandiri la siguro balayhin tinapay. Pwede gihapon balay ni Sharon, balayhin mga bring home. Usa pa ang kahuluganhan Belen liwat or bilin, ada imo gud iniyan ang napamatud-an kay ikaw an ultimate survivor. Han Survivor Philippines Carlon Clan nga edition. Ikaw nagudlaan na hibilin hayo nga magburog to. Salit inaawilan ka namon kay kinanglan ka pa namon si ringani ni Mana Merly, kinanglanon ka pa namon kay ikaw an imo ka hayag, ikaw tungod iton imo wisdom, nganiton imo pagtuo, ikaw it nagigiya haamon, ikaw it amon lamrag, ayan na. Salit, happy birthday, ngan hinaot unta, nga damo pa nga selebrasyon iton aton pagsaurugon, tungod iton imo birthday. Ngan, saan magtapos ini nga akon yayakanon, karuyag ko gihapon, tikang didi hini nga libro, andiri ura-ura yung kabaraan nga ginsuratan, kantahon may dati di himno para yung mga nagsasaurog hin kaadlawan. Waray-waray version ko no inhiya han happy birthday nga kanta. Nasiring. Anim iki na tao, anim iki na tao, mamadaku pa, anim iki na tao. Happy birthday, Nanay Belen. See you later. Happy birthday, Nanay Belen. Wish ko haimo nga sana maging healthy ka after me. Tagang kapahin hilawig nga kinabuhi. Happy birthday once again. God bless. Enjoy your special day. Happy birthday, Nanay Belen. Wish you more birthdays to come. Sana makaubos ka pakita yung mga napulong ka truck nga Sunming. Happy birthday. Happy birthday, Nanay Belen. More birthdays to come. Happy birthday, Nanay Belen. More birthdays to come. I wish you a good health. God bless. Hello, Mami Belen. Happy 87th birthday. Sana nandiyan ka pa hanggang mahigit pa sa 100 taon. Namimiss na kita, Mami Belen. Happy birthday. Sana mag-enjoy ka pa at manatiling malusog. Okay, bye-bye. Hi, Nanay Belen. Happy birthday. Enjoy your day. Long live. Bye-bye. Happy 87th birthday, Nanay Belen. Ingat ka palagi. Pag-ibig. Nanay Belen, I love you very much. Ikaw na lang, I love you, Nay. Kumusta na si Noynoy? Happy birthday, Nanay Belen. Mag-ingat ka sana, Nanay Belen. Ikaw na lang natitira, Nanay Belen. I love you, I love you. Hi, Nanay Belen. Happy 87th birthday. Tamang-tama, kagagaling ko lang sa Baguio. Pauwi pa lang kami ng Manila. Kasama ko yung darling ko. Naiya eh. Happy birthday, Nanay Belen. Mabuhay ka. Ay, nako. Happy birthday. Miss ko sana nandyan din kami para kasama ka namin sa birthday mo. Baka bigyan kami ng invitation nila, Lulu sa ni Titir. Joke. Happy birthday uli, Nanay Belen. God bless. Salamat, kadako, katagaling bulig ha. Ay, nangungurong. Nilulipit-lipit, salamat, ang mga bulig, lalo ng kamatay ni nanay.
tagang kapahin, halawig nga kinabuhi. From the Barbo family, happy birthday! Nanay Belen, happy 87th birthday na imo. Salamat ng Ginoo nga tinagangkahin niya sugad itong na pangidaron. Ampun namon nga tanang kapahin halawig ang kinabuhi, bukay nga lawas. Hi, Nanay Belen. Happy birthday. Many more birthday to come. Hi, Nay Belen, maping adlaw. Yadi ak nag-retire, happy birthday, tagang kapahin damo nga birthday, ngan halawig nga kinabuhi. And enjoy life! Bye-bye! Happy birthday, Nanay Belen. Awani, magkakatanay kami. Yan na nga adlaw, imo ka adlawon. Inauton ta, ikaw magmalipayon. So, dugtungin na lang, nanay, kaya di kami maaramit. Sunod. Tikan, Haparba, Italy, nagrita imo, happy birthday. We love you. Damo pa nga. mga birthday. Ito mabot. Magkabubugway light mga lawas. Happy birthday and we love you, Nanay Belen. From Parma. Ciao! Happy birthday, Nanay Belen. 87 years. What a life. It needs to be cherished. And we thank the Lord for that. May God continue to bless you with strength, more stamina. Sana diri ka magkamaadahin arthritis para ka makasayo with kuratsa. I could only remember vividly and aton pagkuratsa way back when I was still in the Philippines. Nakad ako may dulong during our reunion. Umabot pa kunta it panahon nga magkita-kita, magsayaw pa kitit kuratsa. Happy birthday, Nanay, and enjoy and celebrate life. Happy birthday, Nanay Belen! Our sisters, wishing you continued good health. And padayon niya ka na. Happy birthday, Lola Belen. We wish you good health and God bless you always. Happy birthday to